Bɛ wɔyɛ entertainment lɛ mli nɔ yɛ Teshie Plug lɛ nɔ. Wɔ all new artist of the year. Dada Yohane, Jamba, ni ji wɔ fɛɛ wɔ IGP yɛ Teshie nɛɛ. Edrop banger ko. Awie banger he waa. Awie he back and forth. Mɛi nɛɛ kɛɛ lala, mɔ ko lala ni Dada Yohane yakɔ ni efee nɔ. Mɛi nɛɛ kɛɛ lala, jeee lala, mɛi nɛɛ kɛɛ wolɛntsɛ la. Ni recently wɔna akɛ video ko trend online ni ta akɛ lala bɛ mɔ ko lala ni Dada Yohane efee cover of that same song. Shi mɛni ji problem lɛ? Wɔ fɛɛ wɔle akɛ Dada Yohane yɛ Teshie nɛɛ, kɛ ato best artist ni efeɔ cover art yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ lɛ. No jeee kpaako ni ebaafee wɔ news, ni ebaafee tɔ kpaako ni esa ni wɔya argument akɛ Dada Yohane yakɔ mɔ ko lala ni efee nɛkɛ, efee nɛkɛ. Ani lala ni ekɔ, enyɛ edeliver lo? Etsɔɔ etalent akɛ musician ji lɛ, ebɔ mɔdɛŋ lo? Shi mɛni hewɔ ni miyɔɔ yɔɔ tɛŋŋ nɔ nɛɛ? Lala eyashɛ headquarters, kɛkɛ headquarters, eyashɛ Twitter. Areport Dada Yohane kɛha mɔ ni fee lala, mɔ ni fee lala ni akɛɛ lɛ hu, ekɛɛ ah, Dada Yohane po ebabi lɛ gbɛ. Koni nyɛkwɛa comment lɛ yɛ screen lɛ nɔ. Comment lɛ ni yɔɔ screen lɛ nɔ nyɛnaa. Mɛni hewɔ ni esa ni eba lɛ nakai? Wɔnyɛmimɛi, ni wɔ fɛɛ nyɛmimɛi ji wɔ, kɛ mɔ ko ekɔ mɔ ko lala ni ela, ni ejeee ŋmɛnɛ jeee first time ni ebɔ fɛɛ mɔ shi be ni lala ehit lɛ hewɔ ni nyɛreport lala aloo mɛni, because nɔ ko ni wɔle akɛ Dada Yohane efeɔ momo, ni kɛ eba lɛ diɛŋtsɛ lala lɛ hu ekilliɔ momo, nyɛle. Shi enɛ jeee nɔ ko ni akɛbaa back and forth akɛ Dada Yohane yakɔ mɔ ko lala hewɔ esa ni aya report. Ah, minyɛmimɛi, jeee the right thing ni esa ni wɔfee ni. Momo wɔle akɛ ebɔ mɔdɛŋ yɛ cover art mli. Nɔ ni ebɔ mɔdɛŋ kɛ efee ni eyɛ fine, nyɛhaa wɔtsia lɛ. Jeee ni abaa report lala yɛ social media ni akɛɛ shi Q Dot mɔ ko ekɔ lala hewɔ, bɛ, ba ni oba chale, nyɛhaa wɔkpaa lɛ nakai nibii lɛ feemɔ, ni wɔ support wɔ, ni wɔshɛ shɔŋŋ. Big up to Dada Yohane, okɛɛ mɛni? Olala banger ni. Mɔ ko mɔ ko bɛ mli aha bo. Christmas nɛɛ Teshie lɛ, ofata artist bii lɛ nyɛ drop bangers ayi. Kaani mɔ ko laka bo. Bo, ohiɛ amɛ. Lala egbɛ maŋ mli fɛɛ, bo ole. Big up to yourself, chale. Mɔ ni kwɛɔ tso kpakpa lɛ esa atsiɔ. Lala ni ola, eyɛ hard, eyɛ hard. Kɛ odrop lala, obaawa bo ni otsi nakai nɔŋŋ. Big up to yourself. Bye bye, yɛ Teshie Plug lɛ nɔ.